Barsa barsa khe khumno ang subu, khum tang suma ba saboni bagwi. Thaisa thaisa khe kokthai ang kholwi, kok tang simarok saboni bagwi. Chwngno, chwngno bwkha, chwngno. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kokborok teaser video no twiwi explain khai tubui phaikha. Norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Chwng e video ni bisingtwi kaham kheno sawi manlainai. E Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai e Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. Aborokno bo chwng e video ni bisingtwi bebakno sawi manlainai. Tai buphuru release khaijaknai aborok bo chwng e video ni bisingtwi kaham kheno sawi manlainai. Norok nai tongdi puilani simi paithak jora. Hinkhe phaidi bebsang chwng puilano sawi manlaino starting o sab tong, starting o tongo Biros Debbarma tei Promila Tripura. Phaidi hinkhe tabuk sawi manlaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Swkang Debbarma tei Parmita Reang. Phaidi hinkhe tabuk sawi manlaino lyrics and compose o sabo tong. Lyrics and compose o tongo Swkang Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sawi manlaino cinematography, direction tei story o sabo tong. Cinematography, direction and story o tongo Swkang Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sawi manlaino makeup artist sabo tong. Makeup artist tongo Nairuk Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sawi manlaino studio. Studio wngkha Melody Cave Studio. E Kokborok official music video khaitani o jotoni sai kwbang kok chini Da Swkangno samung khaikha. Hinkhe bebsang norok kaham kheno sawi mankha na e chikonsa video ni bisingtwi. E Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe chwng tabuk sawi manlaino e Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugwi mannai. E Kokborok official music video release khaijaknai BMP Production YouTube channel ni bisingtwi. Phaidi hinkhe tabuk sawi manlaino buphuru release khaijaknai eba khe chwng bo dino nugwi mannai. E Kokborok official music video no chwng nugwi mannai 12 April o. 12 April o release khaijaknai eba khe YouTube o upload khaijaknai. Hinkhe bebsang norok e video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no kaisa like rwui tei norokni logirok bai share khainani ta pokdi. Hinkhe bebsang norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khainadi. Tamni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotoni sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bebsang video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi. Tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.